Kan buat lah baca. Ini be. Tahu tidak? Ini kan alat dari jauh. Awas mam. Satu, dua, tiga. Apakah ibu bersedia? Apa ibu sudah merasa nyaman atau bentuknya? Baiklah, saya permisi dulu ya Bu. Tarik nafas dari hidung, lalu ditahan 3 detik, lalu keluarkan dari mulut. Apakah ibu bersedia? Apakah ibu bersedia? Apakah ibu sudah merasa nyaman? Sudah. Baiklah, saya permisi dulu ya Bu.